Fell-awen, saḥit. C'est juste un test, les anciens, on n'invente rien du tout. Anwa akken série dagi n YouTube, jamais nesya-t. Arte dagi, yexdem les effets spéciaux s teqbaylit. Skiddib. Ha? Ok, tamezwarut ad wen-d-nini tanemmirt-nwen ɣef les 10 000 abonnés, nedépassi 10 000 abonnés. Quand même, aṭas, pour un débutant, pour une petite chaîne comme la mienne, franchement, comme ça et tout. Tis snat, 250 000 visions par visionnage par mois, 600 000 en un mois. C'est-à-dire, au nombre de vues, on a triplé en un mois. Yeɛṭikum ṣaḥitu. Tanemmirt, neẓra anda tellam, yeɛni, un peu partout. Aruḥ ad dayi, aruḥ. Azul fell-ak a Dday. Azul fell-ak. Ça va, amek tettiliḍ? Dday-agi tura d yiwen, ṭṭfen-t di Fransa en 2003, ceggɛen-t. Si 2003, tuɣal-d quand même a Dday. Uɣaleɣ. Ur teqḍeɛ ara layas. Ah, wa, ala ur teqḍeɛ layas. Oh. Teqḍeɛ ara layas. Eh, d acu yeɛni? Di tmurt-nneɣ teqḍeɛ layas. Eh. Ma dagi, ma yal iseggar. Eh, ila wanga ɣiwlen, ila wanga. Aya. Aya. Mi k-ceggɛen, pour quelle raison? Ceggɛen-iyi, tettwaliḍ, dagi, asmi xedmeɣ la fausse carte, bac ad xedmeɣ yis. C'est la fausse carte, les jeunes. La fausse carte, la carte de résidence, c'est la fausse carte. Voilà. Bac ad xedmeɣ yis, ṭṭfen-iyi deg ubrid, tettwaliḍ, yis la fausse carte. Mačči ṭṭfen deg ubrid. Di lbis. Di lbis, voilà, ṣaḥ. Voilà, mi lbis. Puis de la contrôle, voilà, c'est la carte. Télévision. Parce que télévision, oui. Voilà, tura, mi sɛiɣ lkarṭ-inu, ufiɣ c'est la fausse carte, imir-nni d yewwi leɛzib ar lḥebs. Ixeddem trafic dday, trafic les fausses cartes, diri. Ad ttqellib ɣef uɣrum, wwin ɣef uɣrum. Acḥal txedmeḍ la fausse carte, d acu? C'est le franc, 150. 150 francs, ça va, c'est pas cher. Eh, tura, acḥal teswa la fausse carte? Ouais. 150 euros. 150 euros. Ça fait quand même cwiya. Eh, bah, c'est mieux quand même, mais. Eh, cwiya. Acḥal teqqimeḍ après di tmurt seg imiren, si 2003, la? Si 2003, après 2017, ça fait 13 ans, normalement. 13 ans, 13 ans. Tuɣaleḍ-d quand même. Eh, voilà, ad ttqellibeɣ Rif, ad xedmeɣ Rif, Rif. Acḥal i Rif i k-d-fkan si 2003, Rif? Si 2004. Ara xeddmeɣ les demandes armi 2017. Acḥal i Rif i k-d-fkan? Waḥed setta. Désespéré, découragé. Découragé. Acu tura nettqellib ɣef tafat. Xaṭer ma yella neqqim kan di tmurt, ad neqqim kan toujours di Ṭṭalyan. Ad nruḥ s axxam, ar lqahwa, s axxam, arma nemmut. Ama, exactement. Arma nemmut. Acḥal sna fell-ak a Dday, ma ucuɣif? Xeyyaḍ tura, acḥal? Acḥal? 52. 52. Ad ibarek Rebbi. 52, kun ad d-taɣeḍ taqḍiɛt n lmay, ad tkecmeḍ, mačči xir. Tewweḍ-d lviza, tṛuḥeḍ ɣer Fransa. Dinna, di tmurt. Eh. Ya baba, ya baba. Yecbeḥ, ya. Oh. Oh, yecbeḥ. Ah, ur zmireɣ ara. Acu k-yeǧǧan, yeɛni? Acu ara txedmeḍ? Ḥafiḍ iẓeṭṭa. Ah, dinna, dinna, ah, dinna. Ah, tura nruḥ-d ar dagi, gma, quand même, aql-aɣ nferḥ cwiya. Tendemmeḍ armi d-tuɣaleḍ, c'est-à-dire? Ah, jamais. Xas yella cwiya uxeddim-agi, le problème, cwiya uxeddim, mais c'est rien. Ixuṣṣ cwiya uxeddim. Eh, ixuṣṣ cwiya uxeddim, mais acu, mais tura, ɣas yal azekka, Rebbi ḥanin kan. Mi yella ubrid yessufuɣen. Nekkni, l'espoir, l'espoir. Nekkni ubrid kan yettawin kan, ur d-yettuɣal ara. Analyse, analyse. Chemin sans issue. Chemin sans issue. Ur d-yettuɣal ara. Allez, simple. Voilà. Wa Dday, donc 14 ans à peu près teqqimeḍ, mi tuɣal. En 14 ans, d acu txedmeḍ di tmurt? Mi k-rran syagi, mi k-ṭṭfen, ḥku-yaɣ-d asmi k-cadden iḥeqqa l'avion. Ah, cmani cadden, wiyaɣ, l'avion, l'avion, wiyaɣ, acu ara txedmeḍ? Mi wwḍeɣ usawen, deg yigenni, inak upulis-nni n Fransa, inak, ḥsub-it ad ɣlin cwiya imṭaɣen. Quand même. Inak ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ar lǧenna, bien sûr, neɣ tesɛiḍ le choix normal, kan ad tt-refusiḍ, kečč kan ar bessif. Dayen, ugadeɣ ad yerna lḥebs, axeddim ulac, akka, iṣurdiyen ur ttilin ara. Ana si lbumya ad ruḥeɣ, ad nriski. D ariski. En 14 ans, dayem i tuɣaleḍ. Tmurt en 14 ans. Xedmeɣ deg côté, xedmeɣ deg chantier, xedmeɣ akk. Xedmeɣ, xedmeɣ deg chantier, am acu ara txedmeḍ? Ad tesmenṭaḍ iqam. Tesmenṭaḍ axir ad txedmeḍ waya ɣana. Truḥeḍ ɣer Tizi Uzzu, Merzuqa, Pukar, xedmeɣ dinna, qrib aseggas i xedmeɣ ɣur-s. Et Pukar, mačči d aqemar, enfin, d yiwen n taddart, c'est un agent immobilier, donc ibennu, yeznuzu. Xaṭer ma d-truḥ ɣer Pukar, ɣer Tizi Uzzu, cwiṭ, ǧɛali d aqemar, ad tqemmiṛ. Ad tili fell-ak a Dda Merzuq, d'ailleurs. Axeddam n tmurt a Dda Merzuq, asmi a Dda Ɛli. Yezmer ad iqḍeɛ, ass-agi axeddam n tmurt normal ad iqḍeɛ. Ah, jamais. Yesɛan arraw-is, par exemple, ad ixeddem, ah, min immuten. Jamais. Aɣrum ur t-textaṛ, yak ad txedem 150 ay. Truḥ si Zuzu, transport. Tagi ma tcuḥḥeḍ, ba, 50 ay fna, ad ruḥ tag deg 100 ay. Aha, tura-agi ṣafi. C'est pas la solution. Dagi tura, un espoir normalement, yella l'espoir, inchallah, cwiya. Aql-aɣ ad nettmuqul yakk cwiya, droite à gauche. Neffeɣ ɣer tafat, acu ara txedmeḍ? Yenna-yak Ṛumi, cherche tes trous. Ah, cherche tes trous, c'est vrai. Win t-id-yennan, win t-id-yennan, ur yeskaddeb ara, win t-id-yecnifan. Ṣaf d Ṛumi i t-id-yennan. Ah, cherche tes trous. Ah, ur tettafeḍ. Nekkni, ay, qqaren-ak daɣen, proverbe n Leqbayel, amek-nni? Bedd ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Bedd ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ, qqim ulac. Leḥfeḍ i tḥefḍem si Ṛumi. Ayɣer, leɛmer teẓriḍ, zemreɣ ad ɣur-neɣ i yella. Acu nessen nekkni, ya? Bedd ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ. Tilivizyu, twaliḍ, ttxiḍin da, xiḍin. Ur tɛeltini, nerri-tt-id, ur tɛeltini. Terẓiḍ, tettmenṭaḍ, texṣer kan, d lxiḍ-is iqerṣen, suffɣen-tt-id daɣen. Ah, dagi ma k-ttufan ḥaǧa ɛbara, c'est-à-dire ǧǧan-as i secteur-nni. Ad s-yesqen s yesqa, ça veut dire yeḥu. Ma bbin-as i secteur-nni, ça veut dire il est en panne. C'est pas la peine ad tessaweḍ. Frigidaire ara yeḥu, tilivizyu ad yeḥu. Nekkni sɛiɣ tinna, toujours. J'ai pas souffert, il faut, icay, daxel yesɛa poulet rôti. Twalaḍ tura. Cay lehbi. Twalaḍ amek d. Ma twalaḍ akken qqar cay lehbi. Cay lehbi. Ah, ya, c'est un plaisir. Tura nesteɣfir s Iṛumiyen kan, axaṭer. Ah, oui, ṣafi. Ur zmireɣ ad steɣfreɣ s, d ṣṣeḥ, meɛna wellah akken ḍefren-aɣ mi dayen, Allah ɣayb. Di tmurt. C'est malheureux. C'est malheureux. Acu ara txedmeḍ? Ur txedmeḍ. Tamurt ɣef tmurt n lejdud akken qqaren. Tanemmirt a Dda Ɛli. Afud igerrzen. Inchallah. Bonne chance akken qqaren. Merci. Et bon courage. Merci. Et tura bac fken kwa, d-tawiḍ arraw-ik, d-tawiḍ la famille-ik, neɣ? D-tawiḍ kullec. Ah, d-tawiḍ kullec, wa tt-yuẓaḍ. Sɛiɣ yuẓaḍ, seqsayeɣ fell-as leɛfu. Ma ten-yuɣ wara, sɛiɣ. Ad ten-id-tawiḍ. Ad ten-id-awiɣ. Wellah, aya, ḥaca ma mmuten dayen. Inchallah, ad tt-nettamen ara. Tanemmirt a Dda Ɛli. Afud igerrzen. Ad d-rẓeɣ, ad d-nqeṣṣer. C'est kan, j'ai jamais fait direct sur YouTube. Voilà, un petit, on va voir ce que ça va donner. Anṣuf akk yes-wen. Bonsoir tout le monde. Yid-neɣ, deg waṭas yid-wen. Neɣ ahat mačči deg waṭas, mais akken, lbaraka fi leqlil. Inchallah, akken lbaraka d acu, hein? Ayen akka d-yenna, wagi d Arezqi, qqaren-as Arezqi RT. RT. Wagi tura. Radio plus télévision. C'est un autodidacte, aytmaten. C'est un génie en informatique. Autodidacte, génie en informatique, yettḥemmil akk les effets spéciaux, dagi akk ccɣel sur YouTube. Isem-is la chaîne-inek sur YouTube neɣ Facebook, aḥeqqa? Facebook, isem-is, Effets spéciaux Kabyle. Effets spéciaux Kabyle. Ma twalam akk ixxamen-a imqerquren ad ttafgen di Facebook, ça veut dire d wagi les jeunes. Ah, voilà. Ixeddem les clips et tout. Nettɛeṭṭil ar ssmana-agi. Acu ad tessufɣeḍ akka jdid? Ad nexdem ɣef Ad tesṭerfeḍ, ad défoncer daɣen. Ad nexdem ɣef Bouteflika. Amek zma ad terreḍ Bouteflika iḥu, par exemple, s les effets spéciaux? Ad hedreɣ ɣer 62. Zma ad terreḍ Bouteflika, ok, yettbuji. Bouteflika, à l'âge de 20 ans, yettazzay normal. Normal, hedreɣ, même ẓer, ma yemmut, ad t-id-nessakel. Tura neqqar acu akka la chaîne-nsen, akka, apparemment. Parce que tettwaliḍ Canal Algérie, par exemple, neɣ l'ENTV, ma d-awin akka ma Bouteflika zeɛma ad d-yačči, neɣ ad yesteṛḥeb, neɣ ad d-inviti, ay bɣiḍ, les présidents, semḥ-iyi kan. Ad fken 3 secondes n mouvement n Bouteflika belli yettbuji. Spéciaux-inek, tzemreḍ ad tefkeḍ les services-inek i les pouvoirs-agi en galère, au moins bac ad d-seknen une image propre. Au moins, zemren ad xedmen plus, xaṭer tesɛa montage, tesɛa montage. Au moins, ad d-fken ay yaḥu. Yezmer ad d-fkeɣ ay yaḥu. Zmer ad s-kkseɣ taceryult, ad terreɣ di tberwiḍt, zemreɣ. Aṭas n lecɣal. Mais ayɣer, ayɣer? Taberwiḍt axir. Axir taberwiḍt, qqaren akken iban. Dagi, amek ad k-d-iniɣ, xeddmen lecɣal, lecɣal n warrac, wa d Même le montage-nwen yecmet, c'est ça? Voilà. Ur ssinen ara même pas. C'est flagrant, c'est flagrant. Cwiya, cwiya, yaba tura, ẓer, technologie-nni ur tewwiḍ ara, mais sɛan une séquence n 30 secondes, netta d aqadum-is kan. Aqadum-is. Le mouvement-nni kan. Mouvement, mbeɛd ddmen-d yiwet d taqdimt, c'est juste aqadum-nni-ines, femḍi-d. Après, le corps daɛni, ça fait longtemps. Mbeɛd ttaddmen-tt-id, yeɛben s-yes. Femḍi-d, yeɛben kan s la séquence-nni. Après, président. Après, ma yedda un président, c'est le président n'existe, tiqabi ara même pas. Un président, la ttmuqul kan, ixeddem kan akka kan. Tellement ixeddem di lvil. Voilà, mbeɛd nehni, ad d-awin les caméras, ad d-awin Bouteflika, ad d-yeqqim yiwen zdeffir normal, mbeɛd ad s-xedmen akka. C'est-à-dire, kan d keččini, par exemple, amek ara yexdem wagi, nekk kan d nekkini, nekk ad ddmeɣ yaɛbeḍ normal, apparent akkagi. Nus, ad iruḥ ɣer Bouteflika, ad s-yettbuji ifassen-is, voilà, ad s-yettbuji ifassen-is, normal. Mbeɛd di le montage, ad yekkes le personnage-nni deffir. Normal, comme une marionnette sans effets spéciaux. Ad yakul ciṭ n ibeqrur. Ciṭ n ibeqrur, voilà, ciṭ n ibeqrur, ad yettbuji, yakk yettizay. Ad sen-tt-id-xedmeɣ, i wagi, ad sen-xedmeɣ, ad wayen amek xedmen le montage-agi. Shay, ad sen-d-fkeɣ même les idées. Di la vidéo, bac ur ttfaqen ara, même nekk ur ttfaqeɣ ara. Iqad essayer. Tanemmirt-nwen ihi, merci à tout le monde imi d-teqqimem yid-neɣ. Nessaram-awen akken qqaren tameddit igerrzen, afud igerrzen. Qqaren, bah, ce n'est qu'un test, smeḥt-aneɣ, parce que c'est flou un peu derrière. Ah. Non, ça va, ouais, ça va. Ṣaḥitu, ar tufat. Qqimet lehna d lxir, war timlilit. Merci pour vos abonnements, merci pour vos j'aime, vos vues, et cetera, et cetera. Rebbi, bonne inspiration. Et goodbye. Cwiya, cwiya, ad ken-id-nqabel.